Lakar latihan yél-yél malu né. Pang apal gerakané. Dapetang umahé sepi, gelar-gelor pedidi, kurenan sing ada ngenah, pintu masih makunci, jelék kenehé jani, kita ke kamar mandi. Dapetang ditu nyai, nungging ajak muani. Misi goyang, Din. Sing dua gati ninggalin jelemané to matiktokan misi goyang. Eh, kalau jarang udah melingkuh. Eh, sebeli ini. Demen gati ngesabin. Sing nawang anak latihan. Latihan apa sih lu? Klejang-klejeng misi goyang, Din. Ngelek-ngelekin kan, Nyai? Latihan yél-yél, lakar bareng kuis bébéki. Kuis bébéki apa? Kuis bébéki to Banjar Bali Kuis. Ané di Bali TV to sih. Sing nawang apa gati beli né? Berarti masuk TV, Nyai, lu. Oh. Kadang beli matiktokan, Nyai. Ternyata bareng yél-yél kuis. Mau lanjutan latihan lu. Beli dukung 100%. Nah, kapa-kapa kéto naké dukung kurenané. Nah, lu. Nih, lu nggati tripodnya ini, aji kuda meli tripod. Ngaé to, dia nganggon tripod, kadén beli meli. Lacur gati, Nyai, lu. Beliang naké. Eh, siap, Li, ada nelpon, no. Halo, Om Swastiastu, Pak Kadus. Om Swastiastu, Maluh. Kénkén, Pak Kadus? Ampura niki, Maluh, di dalam kuis bébéki, Maluh kanggoang da bareng malu. Adi kéto? Kéné, Maluh, yan bareng kuis bébéki, to harus madueg. Aku da Maluh sidang nyawab nyanan pertanyaan. Maluh, dueg apa lenga? Yén yang lenga, kurenan yangé mara dueg. Dueg melog-melog. Nah, karena Maluh lenga, kanggoang da bareng malu nah. Nyén dulu. Pak Kadus, Beli. Kénkén koné. Buung yang ajak ke bareng kuis bébéki, Beli. Kenapa lu? Adi buung ajak ke, Nyai? Karena yang lengeh koné, Beli. Nyanan sing bisa nyawab koné yén baanga pertanyaan. Apa kedekin? Di pantingan salon ini. Eh, ngoyong no. Belah nyanan saloné, pantingan Nyai. Ini. Kéto gén penyebab jelemané ini. Wéh, udah lu koncang lah, akar bel malu nih. Wéh, adi mara bel sangka-angka to kénkén lu koncangnya. Itu dulu koncang. Takut ngambul nyanan lu koncang nih. Sangka-angka to kén koncang, coba nyanyi Pak Beraduk bel ya. Halo, Om Swastiastu, Pak Kadus. Halo, Pak Tut. Halo. Lu koncang ada lu, Tut? Karena ada omong bedik nih. Nyebak ya. Kan buung koné ajak milu kuis bébéki. Payu karaja, Pak Tut. Seken, Pak Kadus. Seken ya, Pak Tut. Dija ya buluh, tiang kar ngomong jak buluh. Oh, né ya. Loh, teleponné jak Pak Kadus. Payu koné ajak ke milu kuis bébéki. Nih. Halo, Pak Kadus. Buluh, payu karaja kuis. Sakéwala di Yé dogén. Seken, Pak Kadus. Seken, Maluh, semangat latihan, Maluh. Oh, nah, nah, makasih, Pak Kadus. Siap, Pak Kadus, siap, siap. Beli, payu yang ngajaké, Beli. Syukur, Luh. Mudah-mudahan maan juara. Semangat nak Luh. Oh, nah, Beli. Yel-yel penyemangat, apang tetep semangat, milu kuis bebeki PKK Kelodan. Sing